hip extending and rotating. Okay. こんにちは、CSBA の中島史郎です。本日は、本校の、指導者である森に来ていただきまして、ゴルフスイングのことに関して一緒に勉強していきたいと思います。森、thank you very much for coming. Today, I'd like to talk about distance. How to increase distance. 皆さん距離をどんどん出したいっていうのはゴルファーの望みなんですけども、距離を出すためには何が必要かというと下半身の動きです。So I'm talking about how to increase distance. The most important thing, how to use a lower body. Absolutely. Is that okay? Absolutely. で、その下半身を使うには、3つあります。So I have three things in lower body. So horizon movement and vertical movement and rotational movement. 下半身をうまく使っていくために3つのポイントがあります。一つは、水平にどれだけ移動できるかどうか。それから、地面の力を使えるかどうか。そして、最後がどれだけ回転できるかどうかというものになります。I'm gonna focus about a rotational movement for lower body. The lower body. Yep. So how to use the correct turning lower body. Yes. 今日はその下半身を正しく使うためにですね、例えばスウェーしてしまう人がいたりとか、それから、リバースピボットって言いまして、左の方に乗ってしまったりする場合もありますね。これを正しく下半身を使うためにはどうすればいいのかをモリーとちょっと話していきたいと思います。The biggest thing is being able to rotate our body and use the ground. Yes. Okay? All energy and force comes from ground up. Okay. So we want to use the ground. Yes. And that's where our feet are connected. So, 地面からどういう力を使うかってことが重要だってことですね。yeah, so we want to get that nice big rotation so we can wind up the body so Yep. that we can then unwind it with speed and power. どうやって正しく回るとしっかり回す、戻すっていう wind and rewind Yeah, that's と it. いう動きが生まれます。Yeah, so we don't want to be seeing the legs lock out where we start to see our knee go over our toe and our leg. これはこういうふうにしたくないという動きですね。まずこの左側の方に乗ってしまう to way to the left。 Exactly. And when I do that, you can see that my hips haven't rotated. こうすると下半身のその、腰のお尻の角度は変わってませんね。Okay, and then obviously if we start to slide or sway, we start to look like this. Again, not rotating. このようにスウェイする場合でも、回転は始まっていません。Cool. So we want to start to feel like we're going to start to get our belly button or our belt buckle moving back behind us. So a nice big turn and pivot with our body. You can see my knee starts to work in as my leg starts to extend. この回転する動きをする場合に、見られることがですね、ここのおへその部分がしっかりと回転するということになります。それではですね、正しく回転できない方はどういうふうなエクササイズをすればいいのか。What kind of exercise is good for the rotation? Yeah, absolutely. So a simple resistance band, nice and stretchy. 簡単なゴムですね。はい。Underneath your right foot or underneath your back foot, and then up against your knee. 片方は膝のところに当てて、片方は足で押さえます。And this allows you to lose that resistance. So the knee will start working in, getting your body to actually rotate back. So if sway doesn't hold it, Yeah, we kind of just fall over こうす here. るとバンドが緩んでしまいます。Yeah, and if we kind of did the other way, you'd be kind of pulling the resistance band away. So we're trying to feel like we're getting a little less resistance, but still nice and tight. 右側の方に重心乗るんですけども、常にこのバンドがある程度伸びているように行うことです。So we get that nice full rotation as we then can come through. So if you wait to the left, it's too It'll be tight. too tight. Yeah, Too you tight. feel it here too tight. こちらの方に乗りすぎると、ここがすごく痛くなります。Yeah, so we're kind of just letting the resistance lessen. この足を少しこちらの方に抵抗を感じながら持ってくるんですけれども、緩みすぎないことですね。And because of the resistance, it naturally wants to Yeah. move more this way. So it Right. actually encourages this motion so we can start to load Okay. our lower body and actually start to rotate our body
in the backswing. このバンドがですね、左足をこちらの方に引っ張ってきます。Like a rubber band. Bring your left knee to this side a little bit. Just a little bit, yeah. A little bit. You still want there to be some form of resistance. But I don't still, want it to collapse. OK. Yeah, これで緩みすぎたりしないように、ちゃんと張りながらの中でも少し移動するってことができます。It just encourages you to move, and it kind of gives you that extra little bit of push to go this way rather than over here or collapsing down like that. OK. So do you hit the ball with this band? You can if Really? you like. Yeah, Can you show like. me? Yeah, absolutely. Just some smooth shots and like little 3/4 shots. We're not trying to hit anything hard. OK. But just to kind of get the feeling of the rotation. Yeah. And then we can kind of take it off and use that power then that we've created. OK. この状態でちょっとボールを打ってもらいたいと思います。So lots of practice swings, obviously, to get the feeling going back. Okay. たくさん素振りをしてですね、ちょっとこのバンドがありますので、その感覚を確かめていただいてからボールを打っていただけるといいと思います。We're going to just use the resistance band to get the concept of how the hips work. Right. And then once we've got that, we take the band off. Okay. And then we start to be able to wind up and use the power. Okay. Okay. 最初何回かこれをやって、この下から from lower body。下からこうだんだん力が上に伝わってくるという感覚を得てから、このバンドを外して、実際にバンドなしで打っていただくといいと思います。Cool. Nice. この両方の足の間で行われているそのバンドとバンドがこう引っ張る力ですね。ここをあまりこう急に減ったり、それから急に強くなったりしないように常に同じ圧力をキープするような感じで打っていただくといいと思います。OK. Cool. So now I'm just going to feel that same movement top and through. All right. Nice. Yeah. With the resistance band, you don't have to hit shots with it, but lots of practice swings, and then you jump straight into it, and you can get that feeling that the body is winding, which is going to help you increase distance. このバンドがあることによって、そのバンドがなくなってもですね、そのバンドがあった時のこの引っ張る感じと、それから逆にリバインドしていく、ほどいていく感じ、その感じを感じてほしいということなんですね。OK。So, how about another one? それではもう一つのドリルをですね、ご紹介したいと思います。Yeah, so this one's good for on the way through. So we want to make sure that as we're coming through that we're extending out of the way. So we can let the power go through. We don't want to get too much here and then flip the hands. We don't want to stay too flexed. We want to feel extending so the hip can move out of the way. もう一つのバンドはですね、この回転の中でもどちらかというとインパクトからフィニッシュにかけてです。So this is mostly from impact to the finish. Exactly right. Yeah, we're kind of training impact. So I'd grab my resistance band and I'd put it underneath my left foot there. 左足こういった形で踏んでいただいて。Cool. And I'm just going to kind of grip down where there's a little bit of tension. As I would go back, I'd come through and I would try and pull the resistance band. At that time, you were pulling by yourself, or? Yeah. So I'm trying to get the extension of that. So you can slightly pull it if you want. But I want to see you kind of being able to get the extension and get more resistance in this. I see. The hip extending and rotating around and through. この引っ張るこの感じですね。ここをゴムが伸びる感じを感じてほしいということですね。Nice. This is a great exercise as well. So that's usually this side also coming up, right? Same thing. Same thing. So then when we've got no resistance band, we come in, we kind of get extension, shoulder works up, shoulder works down. I see. This way. 今この彼女が言ってるのはちょうどこちらの方の手もこういうふうにこう上がっていくわけですので、これにも同じことが言えるってことですね。Alright, great. So this one cannot hit the ball. No. これに関してはボール打たないで、このご自身の筋肉ですね。ここの使う感じを得るためのものになります。Alright, thank you very much. Okay. はい、今日はですね、そのローテーションするときの正しい動きに関して、ちょっとあまりわからない方は、こういったゴムのバンドですね。この2つを使って、練習をしていただければいいと思います。はい、本日はローテーション、特に下半身のローテーションを正しく行うためのエクササイズをご紹介しました。この動画がいいなと思ったら、グッドボタン、コメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。Okay, thank you very much, Mori. Thank you. See you. Bye.